Hello, nan dam cio hai maw? Nan zaten Bawi Khrih hmin in nan kutnem ka lo kai leh sal. Tuzan ah kan forhfial leh dingmi cu Baibal sung i Pathian ih phunlang awknak pawl, Jesuh Khrih ṭongkam pawl malte zohnak kan nei leh sal ding i, a bik takin Thukham Hlun lam kan zoh tam ding. Baibal hi Pathian ih thawkkhummi le kan Bawipa Jesuh Khrih ih ṭongkam pawl le a cangvaihnak pawl ngankhummi rak si timi khi kan theih hmaisak a ṭul maw? Baibal hi ziang si timi khi kan theih fiang hmaisak lo ahcun cabu vek menmen ah kan rat sual awlte maw? Minung tampi in cabu casial in kan siar i, asinain casial menmen a si lo. Ziangruangah tile nunnak, thlarau, tisa, damnak phunkim um ṭheh ruangah kan Bawipa kan Pathian in a thawkkhummi nunnak, kumkhua nunnak le kumkhua thihnak tiang um ruangah khin cabu menmen si lo si ti khi hmaisa in ka duh. Ziangruangah tile, a tawi zawng in sim sehla, kan Bawipa Jesuh ih ṭongkam pawl kha khi kan zoh kirsa hnik pei uh. Minung cu ti le rawl lawngin kan nung lo ti vek pawl kha khi um maw? Cabu a ṭhuh ti vek menmen ah cun ka ti vek khi um lo cu maw? Ti le rawl lawngin kan nung lo ti men sehla, minung cu leitisa ah cun ti le rawl um lo cun kan nung thei lo cu maw? Asinain Jesuh Khrih ṭongkam ah ti le rawl lawngin minung hi kan nung lo ti tlat mai maw kha? Vek tete khi um ruangah Baibal tiin kan kawhnak si. Cu ruangah a nung ruangah Baibal tiin kan kawh maw? Cu ruangah Jesuh ṭong siseh, profet pawl ṭong siseh, Pathian ih ṭongkam lawnglawng an si maw? Anih cu tulai san ah hin profet tampi kan nei i ti aw, a phunphun in a dil kha kan um maw? Profet a ṭuh kan ti cu kha tampi um maw? Hlanlai ahcun Pathian in milai hmang loin hi hna a ṭuan dah lo, Thukham Hlun ah kha khi a profet pawl hmang vivo maw? Khi hlanlai ihsin kan Pathian a phunlang awk ding tikah khin a profet pawl, a puithiam pawl hmang in khi a phunlang aw ringring i khami ruangah khin profet pawl ih ṭongkam pawl kha khi Pathian ṭongkam a si ti khin kan pommi a si, kan pomnak a si. Midang hmang khal in a phunglang ṭheu maw? Cun Exodus lam kan zoh tikah cun Babylon saltannak in an kirsalnak pawl kha kan hmu maw? Curuangah nitin kan harsatnak pawl kha midang hmang khal in a phunglang aw ṭheu maw kan Bawipa kan Pathian hi? Nitin kan harsatnak le buainak hmang in si maw? Culole tu fapa tlanbo khal khi a harsatnak a ton ih ruangah pa ih hnenah a kirsal maw? Harsatnak kan ton tikah hin a menmen cu fapa tlanbo khal khi harsatnak a ton tikah khi pa ih hnen kir duhnak, Pathian in harsatnak hmang in pa ih hnenah kir duhnak ding lamzin, chance, tikcu caan ṭha khi a um sal maw? Curuang harsatnak kha hi a tuar lai ahcun, anchia le thusia le camsiatnak vek a hmang. Asinain kan hrangah Pathian in tikcu caan ṭha zet kanmah ih nitin punghman tein kan nunnak kan hmang rero hmang kan ti lai i, kan punghman lomi, kan leitisa duhnak ih kan feh reromi khi Pathian in khanah ihsin ṭhin dingin i kal bak sang deuh in step khat dang deuh i kan nun a ṭul ih ruangah harsatnak kan par a thleng ṭheumi tampi um. A duh lo zawng kan nun mi khi kanmah cun aw a dan kel si ti vek in kan ruahmi khi dan kel kan Pathian ih mithmuh dan kel a si lo zia kha Bawipa in a hmuh tikah harsatnak kan tong ṭheu tikah khin anchia le himi cu, ziang kan ti, kan par ih thil thlengmi hi, camsiat a si, thusia a si, thusia ka dong a si. Kei hi, leitlun ah nun man nei lo bik, mi vansiat bik a si kan ti ṭheu ding nain Bawipa in kan nun normal maw kan ti lai fang ah khin kan Bawipa in normal a si lo, a si, na nun hi a ṭha lo a si, ṭhin a ṭul a si ti ih in kawhnak khal a si, a si ṭheu si ti hi Midang hmang khan si maw, harsatnak hmang si maw, Bawipa in ko ṭheu ti khi, hinah hin kan hmu thei. Israel pawl khi kan zoh ding. Israel pawl khi Babylon saltannak in an kir sal tikah ziang a si. Bawipa hi hituk kha a si maw? An ti cuahco maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih le kan Pathian hituk kha a si maw? An ti cuahco. Saltan harsatnak in Bawipa an thei zo cu. Harsatnak ton hnu cun ziangtinkim hi aw tiin an sir aw cuahco, asinain ziangtinkim hi cu khua hi a tlai phah ṭheu maw? Asinain a tlai cuang lo. Leitisa dan ah cun thil cu tampi cu a tlai. Asinain thlarau lam ah cun a tlai lamlam lo maw? A tlai lamlam lo. Maw? Thlarau lam ah cun tlai cuang lo nain leitisa lam ah cun thil hi khua hi tampi cu tlai phah zo ṭheu a si. Cuahco in maw? Cuahco in. Israel pawl in sal an tannak sung ihsin kan Pathian, kan Bawipa thil ti thei zia le kan Pathian hiti hin maw a si riangri, hiti hi maw a si aw, tin an ti cuahco riangri. An harsatnak ihsin Pathian sunlawih zia le Pathian duhdawtnak zia le Pathian thil ti theinak a huham, a thil ti theinak, a mual neihnak, a ziangkim hi, a ziangkim hi ti theinak, lei le van tuahtu si zia pawl le harsatnak ihsin an luat theih zia pawl khi an hmu i a tak in an par a thleng tikah khin hiti ha si maw tin cucu an ti cuahco riangri maw? Si curuangah Israel pawl parah ziangtin a lang aw lai ti le Pathian zaangfahnak an conak hi kan hmu thei. Ziangtin an co ti le Suahlannak sung kan zoh tikah ziangtin kan hmu ti le Egypt sal ihsin an suahnak khi Israel pawl in Pathian hi zo a si ti an thei fiangnak a si maw? Israel pawl sal an tannak ah khin Pathian hi ziang a si, harsatnak an tonnak a si, Pathian hi ziang a si, zo a si, zo vek a si ti khi Israel pawl in an thei fiang maw? Pathian zo ha a si ti khi an thei fiangnak a si. Cun Jakob timi cu kedil kaitu tinak a si i, Mirang cun bumtu ti khal in an ko. Pathian zahvui cu mikip i an theih duh tukmi a si. Si maw? Suahlannak bung 32 lam kan zoh tikah cun, keimah cu keimah ka si, Egypt sal ihsin luattertu ka si, Pathian ka si a ti. An pupa pawl ram luah lehtertu ka si timi khi Bawipa i ṭongkam maw, khami Israel pawl hnen ihsin a phuanlang awmi khi, khami pa kha an theih duh zetmi zahvui kha anmah saltannak harsatnak sung ihsin khin an thei ngah riangri maw? Pathian zaangfahnak an parah a thlen tikah khin zahvui Pathian khi an thei ngah riangri a si. Keimah cu keimah ka si titu pa kha zo a si pei aw, ti rero mi pa kha an thei ngah maw? An harsatnak ihsin Pathian zaangfahnak an parah a thleng i a lang tikah maw? Curuangah Pathian khi tu Suahlannak 15 lam kan zoh tikah zo vek kha a si timi pawl in ziangtin so an theih fiang Israel pawl in ti le Suahlannak bung 15nak sungah ziang a si ti le tahṭhim ding um lo, zianghman, zianghman Pathian dangdang an neihmi pawl thawn khin tahṭhim rual a si lo a si ti khi an thei fiang. Suahlannak bung 15 sung kan zoh tikah cun thuneitu bik a si ti khi Exodus bung 15 sungah khin an hmu fiang tuk khanak sungah thuneihnak tum bik neitu a si, midang rero in kha an thei fiang. Lamdang bangtu nei lo, a lamdang, a lang, a lamdang i lamdang bangtu nei lo, zo man khan in a bang dah lo mi, zo Pathian biak, anmai khuazing biak mi hmuahhmuah khan in an bang dah lo. Leilung tlun i milai khan in an bang dah lo. Leilung tlun i thil ummi hmuahhmuah khan an bang dah lo. Bangtu nei lo Pathian a si timi khi Dan peksalnak bung 4 sungah khin kan hmu thei maw? Khami khi Israel pawl in harsatnak an tuarnak Egypt ram sung ihsin, sal an tannak sung ihsin khi khami khi an zir ngahmi le an theih fiang ngahmi a si. Harsatnak phen i lungawinak timi maw kha Israel pawl hnen a phuanlangnak, a phuanlang awknak cu khatin kan hmu thei a si. Curuangah himi pawl hi Israel pawl cun khami kha cu an thei fiang tuk maw? An thei fiang ngah nasa, zahvui Pathian, lei le van tuahtu Pathian, siamtu Pathian, bangtu nei lo Pathian a si, kanmah luattertu a si maw kha, khami pawl khi anmah par zaangfahnak a thlen taktak ter tikah khin khami pawl khi an thei fiang ngah a si ti khi ka hmu thei a si. Curuangah thuneihnak le zaangfahnak a kom aw a si timi khi an thei fiang. Deuteronomy bung 10 cang 14 sin cang 19 tiang ah khin thuneihnak le zaangfahnak hi a kop in a Bawipa hnenah a um i an parah a kop in a thleng a si ti khi an mei hnenah khi fiang maw? Curuangah thangṭhatnak, danglamnak, sawmnak ti vek pawl kha khi khami Exodus bung 10 cang 14 cang 19nak lamah khin khami hmuahhmuah khi Pathian hmuahhmuah lakah Pathian a si, khami sungah Pathian hmuahhmuah lakah Pathian sungah khan khami hmuahhmuah khi um ṭheh a si ti khi an hmu fiang a si. Curuangah Babylon sal ihsin an kirsal hnuah ziang si a lang fiang Pathian Babylon sal ihsin kirsal ihsin Pathian an theih fiang dan pawl Babylon sal an tan hnuah ziangtin Yahweh Pathian khi an thei fiang. Yahweh hi zo a si, zo vek a si, ziangti vek a si, ziangti vek a cangvaih dan zia ti vek pawl khi tu kan simmi pawl khi ziangtin si an theih fiang dan timi hi kan zoh lala ding. Pathian hi santuan thu parah thuneitu a si maw? Cun kan hmailam hi a thei fiangtu a si ti maw? Cun lennak laksak thei cun nei lomi bet theitu Pathian a si timi a hmu fiang maw? Ka chim leh ding. Pathian hi santhuan thu parah thuneitu a si ti khi an hmu fiang. Bak ziang si, kan hmailam hi a thei fiangtu a si. Profet a hmang ti hlanlai Bible hlun hmuahhmuah sungah cun ṭha vek in khi kan hmailam thu hmuahhmuah tu lai san ah cun bidin an haw, bidin an haw rero hi zumtu khal si, zumlotu khal siseh, zate an bidin hi kan uar tuk cu. Kan Pathian zumtu pawl hrangah cun bidin, bidin uar tuk nawn hlah. Kan Pathian hi hmailam thu theitu hmaisa bik le thlacam Pathian sut mai Pathian thaisun hrangah zianghman thinphang um hlah a ti Bible sungah. Zumtu cun bidin haw rero ti Pathian duh maw? Hmailam thu hrangah khi a thei fiangtu si ti khi Israel pawl an thei fiang nasa tuk maw kha. Cun lennak laksak theitu khi lennak laksak theitu Pathian nih ziang a ti? Na lennak na sumsaw pawl cu a ti, a thla ka bun ding i ka zamter ding ti tiang kha Bible hmang kha kan hmu thei maw? Cumi cu hinah ziang si, Israel pawl an thei fiang tuk, lennak kha laksak theitu a si ti an hmu fiang. Cun nei lomi bet theitu Pathian a si timi kha an fiang hinah. Nei lomi pawl kha an neih loh lai ah, an harsat lai caan ah bawmtu le bettu, bawmtu, zohkhentu a si zia pawl, Pathian a si zia, milian micak a si zia, Jehovah Jireh a si zia pawl khi a tak in an thei fiang ngah tuk ruangah himi pawl hi an hmuh fiangnak a si. Curuangah Bawipa cu zo khal a duhdawt thei lo, a nei lo a si ti khi a hmuh fiangnak a si. Cumi cu Isaiah bung 40 bung 1 cang 2 ihsin cang 9 tiang sungah khal khi kan hmu leh thei maw? Isaiah 46 bung 9 cang 10 tiang ah kha khan ah khal khi kan siar leh thei maw? Khami sungah khal khi himi pawl, Israel pawl par i a lang phun nang awknak pawl thawn pehpar in khami Isaiah sung, Isaiah prophet pawl pa i cangannak ah khal khi tampi himi thawn pehpar aw in siar ding tampi kan hmu thei. Babylon khal Israel pawl nun simtu dingah a hmang maw? Minung hi kan mak tuk cu, kanmai duhnak lawnglawng kan va feh tikah Pathian in kan lamzin hi a tluan theinak dingah sawn hi kan lamzin hi kanmah minung lamah cun a block vek bang nang Pathian in kan lamzin tluan theinak dingah in block sak sawn ti hi amah lamah cun a ong. Asinain minung lamah cun a block. Himi hi kan thei fiang a lo ṭheu maw minung hi? Curuangah Babylon khal khi a hmang cu. Pathian in amah i thutiamnak i Kanaan ram luh theinak dingah Babylon pawl a hmang cu maw kha nun a sim fiang, an fiang theinak ah keimah zo ka si ti an fiang theinak ding maw? Ramtiam an luh theinak ding hrangah khin, ramnam an luh theinak ding hrangah khin Babylon pawl a hmang, an fim theinak dingah maw, nun zirhnak dingah. Curuangah Babylon khal hi Israel pawl nun simtu dingah Pathian in maw, Pathian man ruahman dan kha hi maw, mak zet ho kha. Curuangah mi pakhat pa i ti khan vekin, pakhat, zo si ta. A hming ka hngilh i curuangah sorry maw. Khami nih ziangtin ti khan ti le, Kei ka hrangah misual bik ဂိုဏ်း ခေါင်းဆောင်, လူစု ခေါင်းဆောင် kan ti men ke cu maw, khami pawl khal hi ka hrangah tidai tirawl petu, in kilkhawitu si ti. Mi misual zet i an ngaihmi pawl အရက်သမား, misual khawtlang i ziang khan siat lomi pawl hi maw, kei ka hrangah a hnoksak ve lo. Ti cun, in bawmtu riangriang si ti. Cun pakhat pa in ziang ti in a ti ti, khawtlang in tin, khawtlang i ṭangkai zetmi pawl hi အရက်သမား pawl an si tlangpi. အရက်သမား pawl khawtlang an ti hnoksak dah lo. Khawtlang hnoksaktu sawn hi cu sakhua mi ṭhaṭha pawl sawn si. Khati vek mi misual zet ti i an ngaih, an ruah rero mi pawl khi mi ṭhen, mi hrekkhat pawl hrangah si, anmah i nunnak tiang runtu kha si thei si. Cuvek thiamthiam in hlanlai i Babylon pawl khal hi mi siava zetmi ram uktu, u ṭha lo zetmi i an san lai i mi huatsuak zet, siava zet an si nain Pathian in Israel pawl nunsimtu dingah ringri a si ti kha kan hmu thei a si. Curuangah an ṭongkam cu, a ṭongkam cu huham a nei zet ti a fiang, an fiang maw? Curuangah Saam 33 cang 9nak ah a ṭong tikah leilung cu a semsuah a si ti. Exodus sungah Moses hnenih a ṭongmi cu a famkimter, Pathian i ṭongkam cu huham a nei zet ti maw? Curuangah Pathian i ṭongkam hi huham a nei zet a si. Mi khi a hmu fiang zet maw? Lei le van tuah Pathian a si. Curuangah a netabiknak ah ziang si ka cah duhmi tu le Pathian in kanmah misual pawl hi Israel pawl khal hlanlai an sual tuk ruangah nunsimtu dingah Babylon in a hmang. Asinain an sualnak pawl khi a ngaidam i a duhdawt i an parah thil ṭha a tuah, a thil ṭha tuahmi khi Israel pawl i an theih tikah, aw, tiin an sir aw tikah Pathian ṭhatnak an hmu vekin, kannih khal Bawipa ṭhatnak kan hmuh ahcun, kan sual kan sir ahcun Pathian in in duhdawt i kan sual ngaidam ding, kan taksa ruangpi par in natnak siava kan damter ding i Pathian in in hmangaih ding si timi khi Jonah sungah kan hmu thei si. Israel pawl vekin in hmang leh ding i Jonah vekin kha in hmang leh ding. Ziangtin so si kan hmu thei ti le Jonah sung si ding. Jonah bung 3 cang 2nak ziang a ti ti le Pathian in Jonah tho aw, tho aw, ka lo hmang sal ding a ti. Maw, a va ṭha em hi ka duh zet. Siar le ding. Jonah a tumpi 3 cang 2nak ah Pathian in Jonah tho aw, ka lo hmang sal ding a ti. Jonah ngapi pum sung ihsin a sir awknak Bawipa a thei. Sual si in Bawipa kan pan cun a hmang sal thei a si timi kan hmu thei si. Jonah bung 3 cang 2nak hi ka duh tuk mahmah. Ngapi pum sungah an hlon i, tipi thuanthum ah long ihsin an hlon, ngapi pum sung ihsin thla a cam i Bawipa hnenah kehkuai thinlung, kehkuai in thla a cam tikah Jonah tho aw, tho aw, ti ngapi pum sung ihsin a sual sinnak aw cu Pathian nih a hna sungah ring zet in a theih tikah ka hmang sal ding a si, a ti. Lungawi um dan cu maw? Curuangah nang le kei khal Pathian i hrilmi a kawhhranmi kan si hi kan thei fiang. Curuangah Pathian hmai ihsin kan tan suak thei taktak cuang lo ding. Sum le pai si maw, leitlun ah minthannak si maw kan hawl khal le Pathian in Jonah vek thotho in khi kan tlannak ihsin, in kan dung ihsin hi kan tham phem mek in, in dawi cingcing ko ding. Na tarnu ah si maw, si lo le ziangziang tikah si maw, Pathian in nangmah hi a hmang leh thotho ding. Ka hmang duh lo tin na kian rero, Kawl ṭong in malte ziang lo bang, Kawl ṭong hmang duh ta sehla maw, siang rero maw, khal sehla kan siang thei suak cuang lo ding, kan el suak thei cuang lo ding tinak si cu maw, curuangah khin Jonah vek thotho i netabik ahcun Pathian in kanmah hi in hmang leh thotho ding i, cumi hlan ahcun nakin a tikcu caan um lai ah, kan no lai, kan ṭhat lai ah, tikcu caan kan neh lai ah, Bawipa aw, Jonah vek ka sualnak pawl ngaidam awla hmang leh sal aw, nangmah lo bak in kei ka nung thei lo. Na rawngbawl lo bak in damsan ka nei. Kei hi kei ka si nawn lo, nangmah ih ta ka si ruangah na hna ṭuan ding si sawn hi ka si. Curuangah Bawipa i hmang sal aw ti i Israel pawl an sual an sir tikah Bawipa in a lungawi i a thluasuah vivo i Bawipa sizia, Bawipa i a mizia, lei le van tuahtu a huham neihnak ziangtinkim an theih bantukin kannih kan sual kan sir ahcun Bawipa ṭhatnak nitin in kan tep deuh deuh ding, a ṭhatzia, a huham neihzia pawl kan par a lang nawn lo. A lang deuh deuh ding i nitin in thlarau ah kan cak deuh deuh ding i sual khal in ngam lo ding kan neh deuh deuh ding in nitin Bawipa thawn ding aw aipuang in huaisen zet in kan nung ding i Satan khal in ngam nawn lo ding a si. Kan zate Pathian thluasuahnak pe hram seh. Amen. Bye bye.